Ngiyathelarize welcome to the Pod Diaries with Ubhiza Wabantu. Podcast ke kufumase kuba i-community yabantu bonke, the unknown to be unknown, to be known, the unrecognized to be recognized. Apho kufumase kuba we make sure that we give exposure to abantu kufumase kuba abaziwa, community leaders, abantu abenza different kwi-community. In different ways zininzi ke, through arts, through into ezithile njalo njalo, through charities, yeah. So njengesiqhelo ke namhlanje ke siphinde sinezinye ke i-guests zethu namhlanje zizazintroduce ngokwazo, zizichaza uba zenza ntoni, all the way from Masiphumelele ne Fishhook. All right, Masiphumelele all the way from Masiphumelele. Otherwise ninjani bosisi bam namhlanje? Siyaphila bhuti njani? Right. Ani nervous nje. Sanba nervous khuleka. Khulani ibhatyi nizibeke emnyango. Namkelekile. Hayi ezixesha lisiza lizonizwe. Siqhuba sizoba right, nizoba right, nizawuba right sanumara. All right. So ngaqala ke nizichaze ke ningobani baphi and what do you do briefly nje before sithethe further ngento enizenzayo. Sitsho ngesiXhosa? Sisixhosa asikhumsha apha abantu abakumele abexhosa. Okay, mina igama lami ngiphindiwe. I'm from Masiphumelele eFishhook. Ngijeza so. Okay, igama lami ngNtomboxolo Mbunjela. I'm coming from Masiphumelele eFishhook. All right. So nizi community leaders zase Fishhook, and iFishhook it's broad and into ezininzi ezenzayo, zininzi nyani, in the way that I remember I was there not so long ago, like 3 months back or so. I was there, ndabona umzekelo kungena belungu elokishini, and I was like, hey, what's going on there? Uba ayijonga i-development up ikhona, and it goes to show ukuthi i-support ikhona. I-crime doesn't stop them from ilantu ukuba mabangene pha. That means aba-affecteki, yabo akufane ezinye iilokishi. Ndaqomba ndiyarhala ingase zonke iilokishi zibe nje, because kwakunje kudala pokufumanise ukuba abelungu bayangena bazodropha izinto bayophisa ngezinto kwi-organizations bathini, yabo kuloo nto yayisenzeka ewe. So tell us more about i-organization yenu, ntoni igama layo, what do you guys do and all this stuff, yeah. I will start. Uzazikawungeze yena usizawo ngxaki. Yeah. Apha into esiyenzayo sisusa abantwana esitratweni. I-goal lethu is to uba sisusa. Intoni igama le organization? I-organization yethu i-Hope for Change. Hope for Change, okay. Yeah. So sizama ukukhupha abantwana esitratweni, ziba sibona ubhuti esitsho baba yindawo efikelelekayo like ebantwini abamhlophe, but i-challenge yethu engamandla indlela ekuphilwa ngayo kwi-community. Kuyaselwa, kuyatshaywa, kukho ii-gangsters senje uba akho nto ingekhoyo, i-crime inintsi. Do ke abelungu ke shem bephepha ke ngokuphepha, because of at least bakhona mos abantu basecurityayo. Okay. Yeah. So siye sabona ukuthi ke ngoku since sasike sayiqala mos, I think abantu bethu besebancinci ngoko like 2016 senza i-kids club. So sasine-container kwindawo kwakuthiwa yiBhungulwethu isikolo, i-primary school. So sasine-container kwi-backspace ephayana. So after school abantu abebesiya phayana benziwe ke i-drawings, benze ke like abanye bakhaphola apha phandle. So babonwayo ngabelungu bayo ngabantu abane-potential, so basondela kabelungu kuthi ke beza behehwa ngomnye ke owayengumlungu naye wayehlala eFishhook, igama lakhe kwakuthiwa nguSera, which is ke uye wasidropha ngo-2021 ngenxa ye-personal life zakhe ke sitsho sithi akaphilelwanga ngumama wakhe ngumyeni. Then naye semdala, so uyaritayarisha. Then ke kulapho siye saqonda ukuthi asiphelwa asinamandla, because aloko yonke into ibisenziwa nguye, like ebesorganizela like i-food parcels, esorganizela like abantwana bakwi-traffic design, like izinto zodrowisha, yabo. So which is ke siye sathi gola 2021 ka esidropha ke ngokuba yena le challenges zakhe za personal life yakhe
ke sathi xa nathi ke saqonda ke sike sime kancinci then nathi sabe sisolve ezethu problems ebesinazo ebesisecaleni. So sisadecide ke ukuthi singaske siphinde sivule ke ngoku apha ku-2025 inhloso yethu kwayiba mayiphinde kubenzeke laa nto besiyenza like sibiyele laa ndlela besiyenza ukuze abantu abakwazi ke kwakhona uphinde abaphephe because siye sabona ukuthi base-interested khona ukwenza like izinto ezinotshintsho ezinokwenza utshintsho phi kwi-community. Okay, ndiyilungise le ndawo asizo-community leader thina singabantu nje abavele bazivukela ngenxa yobani sinentliziyo zabantwana like abantu angasubona umntana ephumelele ebomini, ingasubona umntana esenza like into erayithi kwicala lakhe, uyayiqonda. So sizama uqoqosha loo nto ke ngoku sibabuyisele endleleni kwakhona. Yeah, that's what i-community le nto ithethayo i-community leader. Ayiyo le politicians nee-councillor. The community leader I'm talking about, ile inguwe. That is trying to make a change in community, yes. So you're leading on a positive side. Yes. That's what, as umzekelo like sonke kwi-art kanye apha sibizana leaders. Yeah. So that's what you are. Susithathela phansi. Susithathela phansi. Sizwa mkhonto ofuna uyongeza mhlawumbe ngento eniyenza i-organization. Andizokongeza kakhulu bhuti wami. Yes, i-organization yethu it's about pick up i-self-esteem yabantwana because abantwana bethu bangene kakhulu kwi-drugs. So sizama our best bama bakwazi ungafocus kwi-drugs yabona, bakwazi ufocus like kwizinto like baninzi abantwana baneziphiwo ngeziphiwo ne. Then ngoku into enzekayo umntana ke ngoku akakwazi ufocus kwisiphiwo sakhe because ufocus kweli cala le-drugs. Then ngoku sizama ukwenza because ugqibela kwethu yenza i-kids club babe bancinci kakhulu. So ngoku badala ngoku but basekhona sesabafumanayo, abanye ke sisabafumana, abanye ke siyabafumana. Then ke ngoku ingaske kubekho into enokwazi like sincediseke sikwazi uba motivator because asinamandla thina on ourselves because sinida abantu abanokwazi usincedisa ngabo so that bazovele ebantwini ba like sinabantwana abakanje nabantwana abakanje. Okay. Because baneziphiwo ngeziphiwo, banasiphiwo siyi-1 si-different iziphiwo zawo, so we need abantu abanosupporta bazokwazi umntana azobonakala like isiphiwo sakhe into ethile, omnye isiphiwo sakhe into ethile. So into ke obendifuna uyiqonda ne into yokuba i-challenges, real challenges ekufuneka sekuba nifacene nazo zeziphi? Siyayazi okay imali yona nto lana masingayibali yabo because everyone it's all about money. But what other challenges that you guys face? And iqomba sometimes you very feel like ba ayisebenzeli ngoku ndifuna ugive up kubone that moment ukuba ndifuna ugive up ngoku ndiyayinikezela ngoku lena but then something comes in ukuthi hayi mani ngayiyeki. So what are those challenges ezinibambileyo beside imali? I-challenge ezibambileyo I think ndingatsho ukuthi uyayibeka uba ingayimali because yonke into awukwazi unoyenza without money, everything iyenziwa ngemali. But asiyibetheli ngqo engqondweni into yemali. Into esibethela kuyo kakhulu yindawo like yokuranela le organization yethu like njengoba bendisho ndithi sasiyuza uba sibe ne-container esasinayo which is ke le singasenayo ke icontainer singayababa like umlungu lo wayithatha wayithi but ke ndazama ukumcwaya kancinci. So wathi into eyenzekayo uye wayithengisa ke since bekukho la pandemic ye-COVID-19 which is ke uye wayithengisa wathenga ibhaki leke wayebesithuthela ngayo ke into zokudla like ezithatha koma-Steenberg wara kuzo zonke indawo besisapotwa kuzo ngezinto which is ke emveni koko kha kuphinde kubekho unxibelelwano ukuthi naye sibe ngazama kufacebook wacaba akafumaneka kufacebook. So asimani noba ngaba like isengumntu noko ngathi ubukhula, asimani noba ke mhlawumbi usaphila na okanye akaphili na. So yayingumntu wayenifumaza yayi-main sponsor wayeyi-main sponsor yethu singatsho singathi wayeyi-main sponsor yethu so which is ke icontainer ndavuka ingekho mna then nxa ndimkontakta wabe ndicacisela ukuba akali icontainer uyithengisile since singakabikho kungekho serious into eyenzekayo kulaa container. So which is wathi uthengisile wathenga kwibhaki yokwenza le. So which is eyona ndawo siyifuna, into esiyifuna kakhulu yi-container because indawo yona asinawutsho ukuthi ayikho, ingakhona but ingxaki yile yoba ngaba iphi ayikho icontainer le sinobeka kuyo kulaa ndawo sifuna uyibeka kuyo icontainer.
because asifuna ugxila kwinto eyi-one. Labantwana bayacula, benza i-graphic designer, bakhona abamodlishayo, bakhona abaxhentsayo, which is inintsi into So yabo ininzi ayonto le nto nenzayo. inintsi into esiyenzayo, which is kwedinga ispace ke ngoku, idinga indawo uthi singangena. Ispace sikhona, singathetha nokhansila wethu asinikeze ispace, but ingxaki yi-container lesithi eyona ndawo specific esiyidingayo, container. Yeah. So ke Sisntomboxolo, i-community injani in terms of le nto niyenzayo? Injani? Iyanisupporta? How supportive is it? Like iyanisupporta? Are you happy with the way like banisupporta ngakhona? Kanye, do you guys feel like hey, we just wish i-community ingenza more umzekelo? I-community ayikasupport ohlobo sifuna ngalo because into ilapha. Abantu abaninzi bakholwa kubona first before they do something. And ke asikathethi kakhulu ebantwini because the last time bebekhumbula bona bebeyazi bi-kids club ne. Then abazali they do support us ngento yoba like xa sicele like okay khanisipheni imali transport like umntana aze nalo 20 rand sifuna uye endaweni ethile bayakhupha abazali abantwana abalapha actually abangena abantwana abalapha ke they don't care. Then ke ngoku into engamandla xa siyile bazalini siyocela like sicela abantwana because baza kwenza into ethile ngoku abanangxaki nabantwana nokhupha abantwana because they know abantwana bakwizandla ezisafe. And then ke ngoku I won't lie about community support community and kayiboni that much because like I think bakholwa like they believe kuqala kubone before basupport because abakaboni ngoku. And then ke ngoku asikayikhuphi like kubantu abane businesses like sithi okay sicela support endaweni ethile, no asikayenzi loo nto leyo because into engamandla besingekafuni usupportwa ngabo at the moment sifuna uqala siyibone ba le nto siyenzayo ihamba kakuhle na okanye then we can go ke ngoku sicele ke ngoku abantu basupporte, but at the moment I won't lie. So okay, no ndiyayifumana. So into enzeka ke ngoku inje, into endifuna uyiqonda umzekelo senenze ntoni beside umzekelo masithi someone says no man ndiyarhalela unisupport okanye ndiyafuna unifanda. So intoni umuntu anovele mhlawumbi abe motivated kuyo xa kufumaniseka uba athi ufuna unifanda seniyenzile umzekelo endinothi hayi siyamisa ke ngale mhlawumbi senihoste event and then mhlawumbi yaba successfully and then okanye masithi mhlawumbi you once had mhlawumbi umuntu owaziwayo oze kuni into ezinjalo senze what is it eninoyibeka phambi mhlawumbi kanisijongile nina kula 100% umzekelo nime ndawoni and then senenze ntoni mzekelo ku-10% 20% yabo kule nto nifuna uyireacha? Okay ke bhuti wam, phaa kuloo nto le besike sathetha besike sanayo imeeting noMakasinera ezibangala mina usibona ngala mini sawuthi nane like sasibonisa nje into yoba like we can do what we wanna do, uyaqaphela. Then ngalakela xa sasikuthumela ii-videos like bexhensa phayana becula phayana but yes ubabona phaa bebengekho confident, uyaqaphela, because of bebebona nabangaba no it's a practical, it's not a like ayonto besinothi besibambe i-event which is kule nto ye-event ke besike sahlala ke nabo sibonisana ke because no ekleast ngabantu abasathe basebenoko bekhulile ewe. So sabonisana nabo into baba siyadinga into baba sibe nengxowa yethu because abantu bonke bathi uze babe bayafaka uncedo babone nibe nayo into nani eninayo etafileni then bakhawulelane nengxaki leyo yenu which is batsho into yoba no i-concert singazihosta like kwezo concert muzikwa kwenziwa ezi dance zabo then kwenziwa imodeling yonke laa nto leya zinto ke kwezawuthi ke wozithini singenze ngoku ingxowa ke esinothi sibe nayo singavele sesithi sifuna imali ebazalini sibe singenanto thina esiyibambileyo ngesandla, uyaqaphela. Then even kwakule ndawo besinkwalami ikhona ixesha ebefayile uye ngalo ukuthi but yapostpone because of ingxaki ebezithile bezikhona between wena nathi kule bubhizi kwela kucala nathi sibhizi kweli nethi besilungiselela iPaseka which is besizixelela into yoba kwawuthi apha emveni kwePaseka ke ngoku sizame into yoba ngaba singabetha loo mali. Ukhona shem utata obesizawurenta kuye esinorenta kuye manditsho esinorenta kuye indawo sine-event for now because yi-church leya which is yileader yase-church lo tata uHoward. Yes, yena ke bezivula izandla zakhe mntasekhaya wathi akho ngxaki qha ke ngosinsi ke ngoku i-church leyo
ingeyo yakhe yedwa uzawudibana nabantu bebandla then abantu bebandla ukuba ayayifuna ke ingxwanyana ethile esinothi sibe siyayikhupha which is ke wayichaza ke i-amount esinothi sibe siyayikhupha xa sathi ke usise kuloo process yokuba silungisela loo nto leyo kwacaba ubhizi ukho ndawo ufuneka uleqe kuyo kwayenzeka ke siphinde sihlehle ke which is ke singaqala phaa kuyena akanangxaki necawe yakhe because even unkosikazi wakhe unabantwana naye abaqoqoshayo phaa enkonzweni yakhe which is like i-Sunday school eqaphela so wathi akanangxaki yena angasidibanisa nabantwana bakhe badibana naba bethu abantu because yona nto iphambili phayana ilizwe likaThixo siyafuna ukulifaka ukuze abantu abakwazi uba bakhulele kwindawo enenkonzo apho kuphephe khona uyayibo so which is kuyo yonke loo nto leyo yoba ngaba kwindawo yes siyayidinga yethu because we need into yoba ngaba sibe nayo indawo apho abantu xa bebuya esikoleni sikhangele ke abantu abanothi bancedise ngee-homeworks basinabantwana ngoba nabantwana ababini abapase ugrade 12 uhlele oyi-1 omfana oyi-1 iye wangena ke e-Falls Bay College so which ngabantu abebenothi ke bancedisane naba bantwana basebancela kwi-primary school for i-homeworks yaqaphela so sinegoli elifuna like inkulu esinayo esentliziyweni yes kona i-action yona ayibilula uba mayiphakame kwinto usathana ayibonayo bangaba iluncedo but ke siyaphushana kangangoko so sizawuzama besike sadibana la tata then sachaza kwinto yoba kasaba ne-event saphinda siyomxelela ukuze asinike ke ngoku indawo leyo yakhe then siyaba sizawurenta ke kuloo nkonzo yakhe okay. For now but ayo-temporary like ise-temporary because ayoyethu bangathi nabo xa befika lo mini bafuna ngabatsho bathi hayi sizawababhisi ngecawe yethu which is singabi nayo ke ngoku indawo. Okay. Please let me, because I need to make the viewer understand the environment of iLanduka. Of iMasiphumelele. Can ngixelele i-advantages like ne-disadvantages zoti okay ndihlala eMasiphumelele mna. So zintoni? I-advantages like into emandi ngayo onothi I'm happy ngeMasiphumelele. Then into onothi I'm not happy ngeMasiphumelele ngayo. And I'm sure zininzi. So what is mhlambe ungaza ne-advantages uyabona Sisintoshe yena ke ngoku aze usimaphinda aze neLanduka ne-disadvantage. Okay, I'll go with disadvantage. Disadvantages zethu it's iMasiphumelele isekho safe for ukhulisa abantwana abancinci because into ezininzi ezenziwa ngabantu abadala like for instance like abantwana bayakwazi uba nendawo yabo abachaya kuyo babe mendlu like i-hotspot like apho bachaya khona ubona uba bakuyatshaywa apha kuchaywa le oka bagcwalise kuloo ndlu of which izinto ezingekho right esingazifuniyo thina okanye umzekelo like abantwana abancinci like bakhula phambi kwabantu like sihlala kwindawo ezimbaco apho kuhle nje like kuyaliwa abantu bayasela then kuliwe phambi kwabantwana okanye abantu bayasela then kuyathukwana apha phambi kwabantwana so abantwana ba-adaptha yonke laa nto thinking that into e-right of which ingeyinto e-right eyoba abantu mabathukana abantu balwe phambi kwabantwana abantwana kuyatshaywa kwenziwa yonke nje mani into engekho right in front of abantwana. Abanye bayakwazi uba like abantwana bangayi esikolweni bakhona abantwana bangayiyo esikolweni of which loo nto leyo iyahlupha because I know one of them onabantwana I think bathathu omnye I think kwi-age 15 omnye under 15 then omnye ufuneka eqale isikolo but umama akakayombhalisa esikolweni. I kept on asking her ba usambhalisa nini umntana esikolweni yayibona uba ndinala concern yoba ngaske abantwana babheke esikolweni uyayiqaphela ndingumzali I know umama wakhona uthatha akhophathatha khona I understand but nangela xesha besikwi-kids club sisebenza nosara besikwazi ukuya kubazali esibabonayo ba lona akho nto anayo then usara make like ezinto azifumanayo don't make sure that aba bazali bastrugglishayo ba mabafumane bengubona bafumanayo you understand so ngoku ayisekho laa nto yoba sikwazi ukhetha lo mzi nalowo siyibonayo bustrugglisha kakhulu you understand so like andiyazi ndingayibeka njani but ke I'm trying my best mama but andifuna uxoka kona kunzima because abantwana bethu like sometimes ufile like ayikho enye indawo ebhetere kunenye zonke iindawo ziyafana
but ingxaki masiphumelele ayikho that much ayikho nkulu kakhulu. Yeah. incinci Yeah. but ke So too much. was it safe before? Was it ezinto uzikhankanyayo were they better before umzekelo and then into inobe itshintshe nini 5 years 10 years back? But it was very much better before because nam nditsho ndikhulele phayana bukwazi like uhamba ebusuku bukwazi uhamba ebusuku uhambe up until let's say ngengomso okubuhamba but ngoku usakwazi ngoku angekho uhambe even like o 9 o'clock uyarojwa But ke masiphumele kodwa ayikifane itrende ngento ezimbi. So lokho itrenda ngikuba kuchiye mhlambi izindlu ngoDecember yaqaphela. Ewe into that makes me happy ngayo at the same time because always andiyazi yenze ngawo pha at least ngothi nayo light ngoku ba hayi kwenzeka kuninzi Yo, Nkosi yam. wasingonda ndipha ndade ndatsho ndathi kweza guys ndathi no yabona I need to start i-organization afuneka nibe ne-branch apha endizayivula apha ndade ndatsho and nabo bamotivate bathi hawu ungayivula apha yabona. Yeah. Now that you're saying le nto nithethayo and indenza ndibe nomdla more because Yeah. those people they need help and Yeah. asibabaleke. Yeah. Okay, i-advantages. Wow. Ezibusitsho kaloku like i-advantage zakhona ezibusitsho sinabelungu but kaloku abelungu abo abezi wena uzawubona umlungu ne but aba belungu bayasebena abantu babo abayobanceda Okay. which is ke ngoku sidibana nabo musa aba bantu kwezi social medias uyaqaphela eze ke mhlawumbi ezonceda ke loo ndawo azoyinceda because ke i-organization ndasandifuna ukuxoka zininzi i-organization but ke ufumanisa uba sikhona ke ngoku apho kufeyila kwawunothi ubagqibe bonke mos abantu ya ungabanceda aba ungabanceda abaya which is ke ngoku thina sizama ke into yoba ngaba aba basishekeleyo bazintsalela zaba bancede sebencedakele thina sihamba emveni kwabo siyimisila thina njengoba bezintloko bakhona abazintloko ya thina ngoku sibona uba hayi kodwa phaa befayile no kwenzeke kanje ya but kube ngenzeki ngelo hlobo ubhuti lo bendithetha ngaye ukhona naye kwi-forum ye-leadership yasemasiphumelele utata uHoward ngoyena oyendiqonda noba angasinceda because even now ubhizi uyastadisha wenza i-Bible study which is sawufika kuye siyocela ke thina ke indawo since wawuzawusivizitela kwelaa cala so safika interested ke sitsho into yoba uyenza wenza i-Bible study ndathi ke mna yabona ngoku sabe sesincedakele kwanguwe because uzawuba ungutata uzawukwazi usiqokelela bona kube khona ixesha loba ngaba kubekho i-Bible study uyaqaphela abantu abake babe nemini yoba kuthiwa namhlanje okafternoon siya ekhontenini xa sesinayo ikhonteyina siya ekhontenini siyela i-Bible study which is izinto ezinjalo into ebesizinqwenele ebomini uba ngaba ngase kube khona abantu abanezakhono abazawukwanto uba basincedise phaa naphaa yes thina sinayo indlela yokuthi singabaqokelela abantwana but ke ngoku ekuqokeleni kwabantwana bayadinga abantwana uba kube khona into abazawuyibamba ngesandla sabo like le nto nditsho ke into ezinto i-Bible study ootitsha bazawukwazi uba babalanti ke baba afternoon bafundiswe benze i-homeworks zabo yabo. Okay. Hayi mna ndifumene a lot namhlanje zonke into bendizifuna ndizifumene bendizifuna nakho ngxaki. So nina uFacebook page okanye nifumaneka phi mhlambi as an organization hope for now besingeka-register bendivuyela ngokutsho yapho into yoba baniyanceda apha kule Better House for i-registration which is ke besawuhambi kusera esirejiste ngeyakhe i-organization which is into ngane ndiyilibele kwela organization yakhe so yayisasiphantsi kwayo thina kungona ngosiyisa komake sizivukele ke sisenzele ke ngokwethu sizithiyelele ethi igama which is besingakabikho ke ngoku I think kasiphinda sibuya ngakhona sabuya sesichaza uba ngoku siphana ya then uncedo lenu siyalidinga ke i-Better House nisincede ngokusiregister like ngokusincedise kuregisterisha hayi ke hayi ndiyabonga kakhulu namhlanje uba ndisindwendwele ndifunde a lot man nditsho ndayazi a lot but and ke ngoku yabona le nto niyithethayo ngemasiphumelele imotivate kakhulu ayintyhafisanga uba kuthiwa kukho i-crime the way it is ngoku it's the reason why we should push it so that ingabi sa-explode because yabona ngoku and ingayithatha ezingade i-strong but it can be more ingafana nakwiindawo ezomasamora lowa Philippi kwezi ndawo ufumana zezona zi-dangerous kakhulu yabo so ngoku isathe cwaka kancinci akufani nakwezi ndawo so I think the community needs to work together to put it
bayibinje yabona ibe powerful. Yeah. So ndiyabonga kakhulu kubo sisibam, ndiyabonga kakhulu man, and I hope for the best, yabo. Yeah. Best of the best at the same time. Nkosini kakhulu. Nkosi nawe bhuti. They say I look like an idiot. Maybe it's the shit I be idiot. Or maybe the niggas are idiots. Idiot. They say I look like an idiot. Maybe it's the shit I be idiot. Or maybe the niggas are idiots. Yeah, they say I look like an idiot. I'm not crying, it's an onion. Now I wake up every month, looking angry like a demon. They say I'm not even a duck. When I'm on stage, I get bored. Yeah, guys ask me for news. Yeah, I try to give them my code.